Enchera eyemo y'ogoting'ia oborendianene mono ase ebunge ya Kitutu Chache South rituko ria rero nigo abatureti benyorera chiuniform chiogokora emeremo omoyega onyare koba gokora gose omorweri onyare koba gokora agwo gose goikeranwa amo nomojumbe bw'ebunge eywo omosike Anthony Kibagendi nigati y'abarai bande korwa ase ensemo ya serikali naende mono esector eri y'oborendi. Bagokwana chinsemo echio boigo nigo omosike Anthony Kibagendi akwanera amang'ana igoro y'okorwania Gose chisegi chi'okorwania amariogo y'ogotindi, buna agotomanyia omoriki oito Diponi Asanya. Hapa OCPD ameongea ati watoto wanapigana mpaka mwingine amekufa. Nyinyi kama wazee wa kijiji you have to speak to the people, muambie sahii ni msimu wa Krismasi, watu wajiheshimu, watu washerekee na heshima polepole. Ne rituko ria bene gochia ase abatureti abwo bamanyekanete buna Clan Elders ime y'ebunge ya Kitutu Chache South. Mbili, tatu, funga. Ase baumerana nomobunge bw'orogongo orwe ase okobwatokerwa chiuniform gose chianga chi'emeremo, egeikaro giaikeranwa nababwatani b'esector y'oborendi korwa ase esubcounty ya Kitutu Central Buna enchera eyemo y'ogokwanera amang'ana y'ogotinyia oborendi chinsemo echio. Leo tumekuja ku launch hii uniform na hii uniform kila clan elder atapata hii uniform. Mafundi wengine walichelewa kidogo kuweka buttons lakini wanaendelea kuweka. Uh, I think sasa at this level uh, my uh, chiefs E, zile ambazo hazijafika zitawekwa pamoja, zitaletwa katika location zetu. Koreng'ana nomoroberio omuya obekire aroro ase okobwatisia abagambi anene ime ase ebinyoro. Nawashukuru kwa kazi ambao mnafanya na kazi yenu is recognized by government that is why you are appointed by the chiefs and uh, their deputies. Budget ikisomwa mwezi wa sita, kuanzia pengine mwezi wa saba ama wa nane mtaanza kupata kitu kidogo hata ya kuweka credit kupigia eh, chief kumwambia tuko na shida mahali fulani. Gakitekoba Some of these clan elders they are again in the community policing team. Wengine tena ni CHPs, community health promoters. So they are doing a great job in our community. Ebunge ya Kitutu Chache South nigo ebwate abanto b'ebisaku bionsi, ing'ana bono egendererete koenana ribaga rigiya gochia ase ebisaku ebi ekonyora abawakilishi Buna enchera eyemo y'okwenyorera obokoreri obuya ase obwang'e. Hawa machifu wamefanya kazi nzuri sana. We have been working together very closely. Eh, one of us was blessed this year, alibarikiwa na mtoto tena akabarikiwa na harusi eh, huyo anaitwa Naliaka na unajua ni wa huko Ingo, ni wa Ingo. So sisi hapa tuna embrace kila mtu. Pali anatoka is at the border. Yeah, we, inait, ni Bogusero eh, pale mahali inaitwa Ruga, so yeye ameshikilia area hiyo. Alafu tena hiyo jamii ni kubwa sana hapa hapa ni daraja mbili pia. I thought it wise we need to show uh, unity, tuoneshe that Kenya is united. I spoke uh, to the administrators Kijana ambaye alikuwa ameweka amepita kabisa kwa hiyo interview ni kijana wetu anaitwa Brian. Pia kule Nubia tumepitisha hiyo sublocation na pia imekuwa gazetted, so we want it to be operationalized. Tunataka pale pia when we'll be having that opportunity, watu wa kule Nubia waweze kuwa ndio applicants na tupate mtoto wetu mmoja kule akuwe assistant chief. Ase egeikaro ekio omobunge Kibagendi nigo akwanera emeroberio y'ogokinia ekerengo gie chisemi. In our constituency we have the lowest the lowest dropout rates actually almost zero kutoka kwa shule. Why? The work we do with our ACCs, the chiefs and these clan elders. Sisi watoto hapa, usisimame mama, utasimama mara ngapi? Sisi hapa when a parent, kama kuna wakati Mutiso can tell you, shule ingine inaitwa Ongicha, watoto wame register for exams 140 wale wako darasani wako 60. One time yeye na machifu wake na clan elders they swept through the whole of Bogusero na within a week all the children reported to school. Engaki echicho nigo abwatoka egekuro egetindi gochia ase abaria bagotumeka amariogo y'ogotindia. Nawaomba, siwezi kuwa kule Nairobi, mimi ndio chairman ya caucus. ya wabunge ambao wanasema tuangamize mambo ya drugs, alafu constituency yangu tena watu wanakula drugs. Kwa hivyo nawaomba tu, tukaze mshipi, tuungane, tushikane na machifu tuweze kuensure hiyo maneno ya chang'aa, mambo ya bangi and the various other drugs in the community zimeweza kuisha. Hivyo hivyo. Lakini pia nitoe onyo, msichukue sheria mikononi mwenu. Koripoteria gĩtaseni kĩa ũkia gĩtembe kũrũiga ase bunge ya Kitutu Chache South eria nenkorokwa Dipon Hasanya.